Segundu órgaun soberanu kontribui orsamentu 2.500 ba vítima dezastres naturais. Loron di'ak maluk sira, ha'u Maria Tavares sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Segundu órgaun soberanu Parlamentu Nasionál kontribui orsamentu 2.500 hodi aumenta ba fundu kontinjénsia atu haree ba vítima dezastres naturais. Primeira Vise Parlamentu Nasionál Maria Angelina Sarmento ba jornalista kuarta ne'e iha Parlamentu dehan orsamentu retifikativu ne'e tama mai Parlamentu seidauk akontese kalamidade. Depois osan ne'e tama mak foin akontese. Ba proposta alterasaun ba orsamentu retifikativu, hamutuk iha 49 proposta. Husi 49 propostas ne'e, proposta ualu mak ohin aprova. I husi ualu ne'e, rua liga ho artikuladu, artigu sira iha orsamentu retifikativu nian ne'ebé deputadu sira halo tan proposta alterasaun. Iha ida altera kona-ba objetu. Objetu ne'e tanba governu mai aprezenta proposta retifikativu ne'e tama tiha, prevee loos de'it ba osan COVID nian. Ne'ebé depois de tama tiha mak akontese inundasaun iha dia 4 de abril, kuandu ne'e maka governu husu para Parlamentu atu prevee mós osan ne'ebé mak tama ona, ne'ebé seidauk prevee fundu, osan ba inundasaun, cheias inundasaun nian. Entaun, aumenta tan iha ne'ebá, kuandu ne'e mak iha artigu segundu ne'e, ita introdús artigu primeiru. Artigu primeiru ne'e ita, objetu ba be proposta orsamentu retifikativu ne'e rua. Ida ba reforsu ba fundu COVID, ida maka resposta ba inundasaun i cheias ne'ebé mak akontese dia 4 de abril. Nia haktuir, antes ne'e Parlamentu Nasionál la iha alterasaun ba orsamentu retifikativu ba fundu COVID-19. Maibé depois akontese kalamidade, sira hakarak kontribui osan ba vítima inundasaun. Entretantu, Parlamentu Nasionál kontribui osan ne'e liuhusi proposta alterasaun deputada bankada governu hodi husu atu ko'a osan Parlamentu ho montante 2.500 husi kategoria kapitál dezenvolvimentu hodi tau ba iha dotasaun para tudu governu iha bens i servisu hodi atende ba vítima dezastre naturais. Proposta ne'e pasa ho votus a favór 43, kontra 0 no abstensaun 20. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News. Órgaun Primeiru-Ministru liuhusi gabinete, no mós gabinete vise na'in-rua la sofre ba alterasaun iha orsamentu retifikativu 2021. Mezmu iha proposta husi bankada CNRT ba alterasaun iha gabinete vise na'in-rua, maibé Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak la aseita, nune'e bankada governu vota kontra. Liuhusi debate orsamentu retifikativu tinan 2021 iha faze espesialidade ba loron dahuluk kuarta ne'e iha Parlamentu Nasionál, proposta deputada bankada CNRT na'in-lima atu halo alterasaun orsamentu iha gabinete vise-primeiru-ministru na'in-rua, maibé proposta ne'e tama ba votasaun la pasa, tanba vota kontra husi bankada governu. Deputada CNRT Carmelita Moniz hanesan proponente ba proposta, fundamenta katak proposta ne'e halo ho justifikasaun lubuk ida. Hatán ba proposta ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak apresia ba proposta husi deputada sira, maibé infelizmente ezersísiu governu halo ona, tanba ne'e sira la aseita. Enkuantu proposta lima ne'e mezmu la aseita husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, maibé bankada CNRT avansa ba votasaun. Nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres hateten, proposta lima ne'e la pasa, nune'e órgaun iha gabinete Primeiru-Ministru la sofre alterasaun. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News. Xefe bankada CNRT, Duarte Nunes, kestiona estadu emerjénsia ne'ebé estende beibeik, hamate sidadaun nia servisu. Tanba ema hotu labele hala'o sira servisu no labele la'o bá-mai. Xefe bankada CNRT Duarte Nunes hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu kuarta ne'e. Nia dehan governu ne'e konfortavel ho estadu emerjénsia, konfinamentu i serka sanitária. Governu ne'e konfortavel ho estadu emerjénsia, konfinamentu, depois serka sanitária. Sente di'ak, mas ami haree katak ida-ne'e hanesan hamate tiha be pratikamente ema la servisu, ema servisu la iha, ema labele la'o. Ela ita agora buka osan retifikativa ne'e para fó han de'it ema. Ita la servisu. Ema tenke servisu. Só ita servisu, ita sente menus. Nia mós iha hanoin atu husu governu presiza halo evolusaun ba kestaun estadu emerjénsia ne'e. Iha fatin hanesan, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento hateten, estadu emerjénsia tenke estende. Ne'e presiza de, afinál, ita estende estadu emerjénsia ne'e, lisensa sanitária, em vez de ita atu hamenus ona korrente de propagasaun de COVID, afinál, ne'e kontinua governu aumenta, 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 medida sira-ne'e. Domingas Soares, Guilhermina Franco, STL News. Ministériu Transporte no Komunikasaun sofre alterasaun ba orsamentu retifikativu 2021, ho montante 1908, hodi aumenta ba dotasaun para tudu governu iha programa kontinjénsia haree ba vítima sira iha kalamidade foin lalais ne'e. Liuhusi debate orsamentu retifikativu tinan 2021 iha faze espesialidade ba loron daruak kinta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Iha debate ba orsamentu retifikativu ne'e, deputadu ho deputada sira hatama proposta atu ko'a osan husi Ministériu Transporte no Komunikasaun husi kategoria Kapitál Dezenvolvimentu, Programa Boa Governasaun i Jestaun Institusionál, ho montante 1180. No mós husi Programa Jestaun Sistema de Transporte Terrestre, ho montante 617.000, no mós husi Programa Transporte Marítimu, ho montante 111.000. Husi orsamentu programa tolu iha Ministériu Transporte no Komunikasaun ne'e hamutuk 908.000 atu aumenta ba dotasaun para tudu governu iha kategoria bens de servisu ba iha programa kontinjénsia atende dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl foin lalais ne'e. Proposta ne'e tama ho númeru 41, ne'ebé proponente husi bankada governu, deputadu Cornélio Gama, deputada Olinda Guterres, Fabião de Oliveira, no mós deputadu Abel Pires. Hafoin votasaun, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres fó sai rezultadu votasaun ho votus a favór 41, kontra 0 no abstensaun 21. Nune'e proposta númeru 41 pasa. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News. Orsamentu retifikativu 2021 husi Hospital Nasionál Guido Valadares hasai 750.000, hodi aumenta ba fundu kontinjénsia responde ba dezastre naturais. Liuhusi debate loron daruak iha faze espesialidade ba orsamentu retifikativu kinta ne'e iha Parlamentu Nasionál, deputadu sira hatama proposta alterasaun ba iha orsamentu Hospital Nasionál Guido Valadares nian hodi hasai osan ho montante 750.000 hodi aumenta ba fundu kontinjénsia. Proposta ne'e tama ho númeru 48, proponente husi deputadu Cornélio Gama, deputada Olinda Guterres, Alvina Souza no deputadu Abel Pires. Orsamentu Hospital Nasionál Guido Valadares nian 750.000 ne'ebé hasai husi kategoria despeza kapitál dezenvolvimentu iha programa rua hanesan boa governasaun no jestaun institusionál ho montante 1335, no programa servisu de saúde sekundárius no tersiárius ho montante 1415. Nune'e osan ne'e aumenta ba iha dotasaun para todo governu iha kategoria bens no servisu iha programa kontinjénsia. Razaun hasai husi Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e hodi aumenta ba iha fundu kontinjénsia hodi atende ba situasaun dezastre naturais ne'ebé foin lalais ne'e akontese. Tuir Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres, proposta ne'e pasa ho votus a favór 40, kontra 0 no abstensaun 22. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News. Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, husu atu ema ne'ebé partisipa iha julgamentu kumpre regra Ministériu da Saúde, nune'e bele seguru husi moras COVID-19. Partisipa iha julgamentu iha tribunál sira, presiza kumpre regra ne'ebé ke Ministériu Saúde hasai, bazeia ba regra ne'ebé ke mai husi Organizasaun Mundiál da Saúde nian, atu ita bele seguru hotu. Tanba hanesan ohin ha'u dehan ona katak diploma sira ne'ebé ke aprova husi Parlamentu Nasionál, dekretu Prezidente Repúblika nian, ho ne'ebé mós aprova husi governu, Dehan katak tribunál tenke ser funsiona plena. Para signifika katak tribunál tenke ser servisu plena. Ho ida-ne'e, obriga ema hotu tenke ser mai iha tribunál para atu halo julgamentu sira ne'ebé ke sira marka. Tanba tenke ser mai ne'e, entaun ita hotu tenke ser kumpre. Asesu tribunál, tribunál. Maibé ita fó hatene regra ne'e para sira kamu tribunál. Sira hatene di'ak. Mas, asli, ho distánsia. Kalau ita batasi, ita tau limite, entaun ita adu. La taka dala, ita taka dala ba ema nia interese. Tribunál fatin asegura populasaun sira-nia direitu. Tan ne'e kuandu sira mai ne'e, sira asesu, sira. Tan ne'e regra ita iha seguransa sivíl, para ita antes sira tama, seguransa sivíl, orienta ho polísia na'in. Serka sanitária ne'ebé daudaun ne'e governu implementa la afeta ba servisu tribunál. Maibé ho konfinamentu obrigatóriu fulan Marsu ne'e afeta ba servisu tribunál nian. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos ba STL iha Caicoli, kuarta ne'e. Iha serka sanitáriu de'it nia la influénsia barak tanba julgamentu la'o nafatin. Mas kuandu bainhira iha ona konfinamentu ne'e maka iha implikasaun boot tanba ema labele la'o, entaun iha implikasaun boot ba servisu tribunál nian. Seja iha tribunál rekursu rasik, no mós iha tribunál de primeira instánsia. Portantu, mas prosesu sira ne'ebé ho karáter urjente ne'e sempre ke tribunál atende nafatin, tuir despaxu ne'ebé ke halo rasik. Nia dehan prosesu sira ne'ebé karáter urjente, tribunál atende nafatin, tuir despaxu ne'ebé nia hasai aprova husi Konsellu Majistratura Judisiál nian. No iha Tribunál Rekursu, prosesu la'o normál, tanba la halo audiénsia públiku, maske iha prosesu ida ou rua la'o, maibé la iha implikasaun boot. Iha fatin hanesan, Juís Administradór Tribunál Distritál Dili, Afonso Carmona dehan, durante serka sanitária iha fulan Marsu nia laran, tribunál hala'o julgamentu ba prosesu urjénsia 10. Urjénsia ne'e, ita iha primeiru interlokutór hitu, ho sumáriu. Mas ohin atu iha tan ida, entaun primeiru interlokutór ualu, sumáriu rua. Ne'e kazu urjente. Julgamentu la'o baibain, maibé ita la atende normál, maibé ita atende kazu sira ne'ebé julgamentu antes iha tiha ona, kontinuasaun ho kazu sira ne'ebé liga ho arguidu prezu. Ne'e ita la'o. Nia dehan sira fahe malu hodi haree kona-ba prosesu urjénsia sira. Tanba ne'e, sei iha fulan Abríl ka loron 1 fulan Maiu mak fó dadus kompletu ka relatóriu finál. Terezinha de Deus, STL News. Maske governu implementa serka sanitária iha kapitál Dili, no atividade barak mak paradu. Maibé Eskola Ensinu Báziku no Ensinu Sekundáriu Nobel da Paz mantein pozisaun selu propinas, nune'e bele fasilita profesores sira. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ensinu Sekundáriu Nobel da Paz, Pedro Nunes Menezes, ba STL iha nia knaar fatin Kintál Boot, Kinta ne'e. Agora ita dehan be labele fó, labele selu. Agora profesór sira loron mai fó ezame ba sira, fasil ne'e. Osan fó, fó tiha ne'ebé mak atu selu sira. Ne'ebé, maibé ita labele obriga. Ita labele obriga. Tuir be orientasaun sira, ita labele obriga, dehan katak ó tenke ser, ó tenke ser. Depende ba sira, kuandu iha, mak selu, la iha. Ita atu obriga, ita atu baku labele. Ne'ebé ida-ne'e segredu ha'u-nian, ha'u labele ko'alia ba ita-boot sira. Propinas, só ke ha'u dehan kontinua selu. Kontinua selu. Kontinua ne'e ha'u fasilita profesór sira halo atividade ruma, fó ezame ba liuhusi online, liuhusi be rezumu, liuhusi be soru malu sala laran. Depois depende estudante ne'ebé mak dehan la iha kbiit. Ha'u sempre fasilita. Ha'u sempre fasilita. Ha'u la hanesan ha'u-nia kolega sira eskola sira seluk. Mezmu eskola privadu, kondisaun ne'e primeiru mak ha'u tenke ser. Ha'u-nia prezensa iha ne'e, ha'u atu ajuda. Ha'u atu forma. Ba, liuliu ba ema ne'ebé kbiit laek. Liuliu ne'ebé mak ema faluk nia oan sira. Nia dehan profesór sira tenke foti desizaun pozitivu atu liberta estudante sira-nia direitu ne'ebé to'o agora seidauk selu, maibé selu mak iha fulan Janeiru de'it. Totál estudante iha ensinu báziku no ensinu sekundáriu Nobel da Paz tinan ne'e hamutuk 2808, ho profesores 59. Blandina Mauno, Jacinta Siqueira, STL News. To'o oras ne'e, peritus husi saúde sira seidauk fó sai kona-ba pandemia COVID-19 bainhira mak remata. Ho ida-ne'e, karik lori tempu naruk mak númeru dezempregu iha rai-laran sei aumenta. Sira haree, COVID tanba ohin la iha, seidauk iha ema ida, liuliu peritus sira saúde ne'e, la dehan bainrua hotu ka, tinan oin ka, fulan oin. I agora, saida mak ita presiza tenke halo, vontade polítika husi nasaun sira, liuliu hanesan Timor-Leste faz parte husi iha mundu. Saida mak ita presiza halo? Agora, saida mak ita atu hasa'e? Oinsá ita atu bele hasa'e kresimentu ita-nia ema sira, atividade ekonomia oinsá? Por ezemplu, agrikultura. Se ba futuru ita labele dependénsia beibeik de'it ba ema ne'e. Agora, saida mak sira halo? Será que sira bele mobiliza ita-nia agrikultór sira para bele ema dehan lahan sira be, rai sira ne'ebé mak toba hela de'it ne'e bele fanu para nia hadeer ka lae? Ema dehan lahan tidur. Lahan tidur ne'e kan ema dehan sekali-kali kalau dibangunkan, nia bergerak, akan menjadi investimentu hanesan ne'e, atu sai osan, sai hahán, sai hahán, sai osan. Mas buat ida hanesan ne'e la iha. I emprezáriu sira kuaze la iha ona hanoin atu oinsá mak atu bele ultrapasa situasaun ne'ebé mak sira enfrenta. Balu hatete dehan kuaze sira atu fa'an hotu sira-nia kareta, buat ida bolu dehan sasán sira ne'ebé maka hanesan sira atu fa'an. Ne'ebé karik nia fa'an hotu saida mak nia halo tan? Se tinan 5 ka tinan 10 mai nia saida mak nia halo? Ne'e problema ida. Tanba ne'e maka atividade ne'e tenke husik la'o. Governu tenke kontrola, iha mekanizmu kontrola oinsá mak sira-nia atividade ne'e la'o. Estudante husi Eskola Sekundáriu Nobel da Paz hala'o ezame primeiru períodu anu letivu 2021. Métodu ezame ne'e mak foti de'it matéria rezumu husi eskola hodi lori ba prienxe iha uma. Diretór Eskola Sekundáriu Nobel da Paz, Pedro Nunes Menezes, ba STL iha nia knaar fatin Kintal Boot, Kinta ne'e dehan, tanba aplika serka sanitária mak ezame ba primeiru períodu, eskola simu orientasaun husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu katak hala'o de'it programa online ou halo rezumu fó ba estudante sira ba prienxe iha uma. Oportunidade. Ezame ba primeiru períodu ba anu letivu de 2021. Tanba de'it be COVID ne'e mak halo ita nasaun. Entaun, ami simu orientasaun husi Ministériu Edukasaun Nasionál através husi Ministériu Edukasaun Munisípiu Dili, dehan katak, ya, ba ezame primeiru períodu ne'e, ami hala'o de'it programa ida, ho primeiru sistema, ezame ne'e sistema online. Segundu, ba rezumu. Estudante simu tiha rezumu ne'e, kada dixiplina husi profesór sira, i depois sira ba prienxe iha uma ne'ebá, hotu mak entrega fali. Nu'udar profesores no edukadór nafatin hein estudante ne'ebé seidauk hola parte iha ezame primeiru períodu, tanba sira labele lakon direitu. Iha fatin hanesan, Emingela Barreto Mendonça, hanesan estudante nonu anu husi Eskola Nobel da Paz dehan, sira bá eskola atu foti matéria rezumu ezame primeiru períodu. Jacinta Sequeira, Belandina Mauno, STL News. Maluk sira, notísia ne'e mak hanesan informasaun ikus ba ohin loron. STL News bele asesu iha website www.stlnews.co ho jornál STL. Mak ne'e de'it notísia ba ohin loron, ha'u Maria Tavares.